De lo tradicional en Pahuatlán es la quema del castillo y la pirotecnia, que en cada uno de los lugares enaltece siempre cada uno de los eventos. Que guarden más distancia, por favor. Por alguna cuestión de accidente, les pedimos que se retiren un poco más, porque viene lo piro musical y ello conlleva un poco más de probabilidad de accidentes y no queremos propiciar. ¡Aplausos!
Que se escucha, Pagualán. Estamos vivos el día de hoy. En pleno centro y corazón de nuestro municipio. En la plena explanada de Pagualán. Hoy estamos siendo testigos de este hermoso evento. En estos momentos, nuestras autoridades han disfrutado, al igual que cada uno de ustedes, de sus lugares, de este gran evento piromusical para aperturar nuestra Feria de la Sierra 2023, Pauatlán. Con mucho cuidado, nuestras autoridades pasarán. Con mucho cuidado, al bajar por sus ambos costados pueden